Hola amigos, hoy les mostraré paso a paso cómo realizamos el cambio de micrófono. El micrófono de este celular no capta sonido correctamente, así que realizaremos el proceso de reemplazo. Aplicamos un poco de flax sobre el área del micrófono para facilitar la extracción, con aire caliente a temperatura controlada. Retiramos cuidadosamente el micrófono dañado sin afectar los componentes cercanos. Una vez retirado, limpiamos los restos de soldadura y verificamos las pistas que estén en buen estado. Colocamos el nuevo micrófono, cuidando su orientación y aplicando el calor justo para soldarlo correctamente. Revisamos las uniones para confirmar que no haya falsos contactos ni residuos de estaño. Listo, el micrófono ha quedado perfectamente instalado y listo para funcionar. Si te gustó el video, no olvides dejar tu like y compartir. Eso nos ayuda a llegar a más personas. Si eres nuevo en el canal, te invito a seguirnos.